Kedam tang arua ceklo ni phai ingkodan nerke pen pangcheng ponsi ni phai thongkep ani an hidipi ahawara long kedo St Thomas Church lapen St Thomas School Ruptalin asengkan mesen pen ketalon pon. Kicengsi aru ni phai ingkodan nerke ani St Thomas Church ningkan ingkora phokechok Ruptalin ani talon ponlo. Bangsomai ada por phai sirkep alom Ruptalin asengkan kechok alama Reverend Father John Timong Waker General Arideng pensi ingthur ponlo. Laso Pidipu Bishop Reverend Paul Matekat apan Karbia Ching ang DEC kekan pen kang thum karni pedosi Jubilee kachematha arlong ahir jumi ke hang lapen pangpu ponlo. Maya long kamson teron apan Father arpu ke bat ajaimek deng ponlo. Labang solong East Karbiang long Paris do an amu chingrum dunsi RD chipidun. Ni phai ingkora sirke ba ni mate nini ke choga ni ke chengsi Eucharist mate service ke paman ponalong ke bat ni rak Father Kamson Teron pensi che pahem phuponlo la solong Father Robinson Father Joseph lapen ke ongdung atum che tongdung ni phai thongke ba ni mate ni thom ke choga ni St Thomas School ningkaning koira phok ke chok Jubilee mesen pen talon talilo labang so school ke damtang pharo kresir kebra troxir kebra troxi aningkansi ingpu ponlo lapen non an batch crepli an metric asat lang patok ponlong tanglo lapen kaddu kawe bang pharo ke thomra trokner kebra troxi students an metric papas pontanglo labang so school along ke chengsi Paris priest lake Father Cyril henlo ani gang samapor kijutsi ang deng lake dilai hidipi ang kang golf lapen private school do an dance competition pedosi ke chengsi anong e dilai high school pensi chepalong ponlo adun thu St Thomas School lapen ke thom anong e St John School pensi chepate chepahai pon rintisi la ni thom ketalon ketali mesen pen ingsam jin pen chunlo dilai pen bijoy rongpi Karbiang long lai